u fucione? Salute! Ai dumande nant'à u fucione? Eiu è Sciuccò ti rispundimu. U fucione o tossa canina hè una malatia chì face tussà assai, pruducendu un sonu chì s'assumiglia à u cantu di u gallu. In francese si chjama coqueluche. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. U fucione hè datu da ste batterie pessime. Quand'elle entrenu in a persona, si mettenu quì, in a trachea è e bronche, chì ghjovanu à respirà. In a trachea è e bronche ci sò i cigli chì ci sbarazzanu di ciò chì disturba a respirazione, cum'è a polvera. Ma e batterie di u fucione, multiplicandusi, pruducenu un velenu chì distrughje una parte di i cigli. Hè quessa chì dà una tossa sempre più forte, tipica di a malatia. È chì dura da 6 à 10 settimane. U fucione hè assai cuntagiosu. Si pò piglià da una persona chì l'hà, chì quand'ella tossa, manda in l'aria piccule gocce carche à batterie. Respirendule, femu entre e batterie in a nostra persona. S'è n'avemu u fucione, ci vole à andà ind'è u duttore, chì ci darà antibiotichi per aiutacci à guarì. Esiste dinù un vaccinu contr'à u fucione, chì ci pò parà di a malatia. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ellu hè, u fucione.